Salwa adalah berupa makanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah daripada makanan-makanan yang baik yang aku beri rezeki kepada kamu. Bilakah makanan ini turun kepada mereka, kepada Bani Israel? Makanan ini turun pada saat mereka itu berada di dalam keadaan addi. Apakah itu addi? Addi adalah masa 40 tahun yang dilalui oleh Bani Israel. Mereka berada di satu tempat yang tak tentu arah. Pada saat Bani Israel lepas daripada kejaran Firaun, kemudian berlaku dengan apa yang berlaku tentang Samiri, kemudian sampai pada satu tempat Allah suruh Bani Israel masuk ke Baitul Maqdis. Disuruh masuk ke Baitul Maqdis, mereka mengatakan di situ ada golongan yang kuat yang kami tak mampu nak berperang kepada mereka. Biarkan mereka itu dihalau dulu oleh Engkau ya Allah. Setelah Baitul Maqdis itu bersih daripada mereka, baru kami nak masuk. Kalau tidak, Engkau wahai Musa dan Tuhanmu masuk sana Baitul Maqdis dan berperanglah kepada mereka. Kami duduk tunggu kat sini. Ucapan mereka yang seperti itu menyebabkan hukuman datang daripada Allah kepada mereka dengan hukuman addi. Addi artinya mereka tidak bergerak daripada satu tempat satu hari ke tempat yang lain, melainkan ketika mereka pada malam itu sampai di tempat itu dan berehat, esok hari macam kembali pada tempat semula. Macam itu 40 tahun. Bukan 40 hari, 4 hari kita tak tahan dah. 40 tahun sampai beranak pinak di situ kan. 40 tahun. Macam mana mereka nak mengambil makan minum selama 40 tahun dalam keadaan ini? Dalam keadaan dihukum pun Allah turunkan nikmat kepada mereka. Diturunkan makan dengan wassalwa, dilindungi daripada panas matahari dengan naungan awan itu supaya tidak 40 tahun berada di bawah panas matahari terus. Dalam keadaan dihukum masih disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan makan al-manna wassalwa itu. Allah menyuruh makanlah daripada kebaikan-kebaikan yang kami beri rezeki kepada kamu. Makanlah yang baik. Allah tak suruh makan saja, suruh makan yang baik. Apakah makanan yang baik? Makanan yang baik adalah makanan yang halal yang mendatangkan manfaat. Itu makanan yang baik. Tapi makanan yang halal belum tentu baik. Tapi makanan yang baik mesti halal. Apa beza makanan? Allah menyuruh makanlah makanan yang baik, bukan hanya yang halal. Karena kalau sudah baik mesti halal. Karena innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu baik, tidak menerima kecuali yang baik. Yang tentunya yang haram mesti tak baik. Tapi kalau halal belum tentu tak baik. Kalau halal belum tentu baik bagi setengah orang, tapi baik bagi setengah orang yang lain. Orang yang ada kena penyakit diabetes, kena penyakit diabetes, boleh tak makan kambing 1 hari 2 kilo? Orang yang terkena penyakit darah tinggi, boleh tak dia makan apa itu kibdah, apa hati kambing ataupun kepala kambing atau apa sajalah yang boleh menaikkan lagi darah tingginya? Itu kambing halal. Tapi adakah mendatangkan kebaikan kepada orang yang makan? Bergantung kepada orang yang makan itu. Yang tak ada penyakit halal tak apa, tapi yang berpenyakit ini adalah mubah,
halal tapi tidak thayyib, tidak baik bagi orang itu sebab akan mendatangkan penyakit. Allah suruh kepada kita untuk makan yang baik, artinya yang halal dan mendatangkan kebaikan. Tak boleh makan kambing, maka makan sayur-sayuran halal thayyiba, yang baik kepada diri kita. Wahakala, jangan pun pula kita mengatakan yang penting dimakan adalah yang halal. Allah suruh kita makan yang halal, Allah suruh kita makan halal dan baik. Jangan silap. Halalan thayyiba. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah daripada rezeki yang baik yang kami berikan kepada kamu. Ma razaqnakum, yang kami Allah bagi kepada kamu. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sungguh mereka tidak menzalimi kepada kami, akan tetapi mereka ke atas diri mereka berlaku zalim. Kufurnya mereka kepada nikmat Allah, mencabarnya mereka kepada Allah, degilnya mereka kepada Allah, bukan bermakna mereka itu berbuat zalim kepada Allah. Kerana saya ingat dalam kelas yang lalu saya sudah bahaskan bahwasanya Allah itu tidak mungkin dizalimi sebab Allah itu Tuhan. Orang yang derhaka kepada Allah bukan bermakna dia zalim kepada Allah, tapi zalim kepada diri sendiri sebab dengan kezaliman mungkar maksiat yang dia buat menyebabkan Allah akan menghukum kepada dirinya. Allah tidak merasa. Dalam hadis Al-Qudsi Allah berfirman, kalau semua orang yang ada di atas muka bumi ini semua tanpa terkecuali beribadah kepada Allah dan mereka berada pada peringkat ketakwaan tertinggi, semuanya aulia, semuanya adalah tak ada yang bermaksiat, tak akan bertambah kedudukan Allah lebih tinggi dengan perbuatan taatnya manusia, tak akan berubah. Allah tetap Allah. Kalau seluruh ciptaan ini tak ada yang beriman kepada Allah, semuanya kufur, semuanya dalam peringkat kekufuran pun tertinggi juga, pun tak kurang kedudukan Allah SWT. Allah tidak akan bertambah kedudukannya dengan taat dan patuhnya manusia, tak akan berkurang pun dengan kufurnya manusia. Bermakna perbuatan taat yang dilakukan itu adalah manfaatnya kembali kepada si pelaku. Perbuatan munkar dan maksiat yang dilakukan bahayanya pun kembali kepada si pelaku, bukan kepada Allah. Paham dong? Walihala dikatakan la wa ma zalamuna. Mereka dengan mencabar kepada Allah, mereka dengan derhaka kepada Allah, mereka dengan memintanya dengan tidak sopan kepada Allah, bukan mereka berbuat zalim kepada Allah, berbuat zalim kepada diri mereka sendiri. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, akan tetapi mereka adalah berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Kenapa mereka itu ramai orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala tetap bermaksiat? Sebab mereka tak sedar kalau mereka berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Kalau mereka tahu perbuatan maksiat yang mereka buat itu adalah padahnya dia sendiri akan tanggung, maka mereka tak akan buat. Kalau dalam itu traffic light saja ada polis di situ tengah memegang kertas apa semua, kita akan break sedikit, sopan, kita jalan, kita punya kelajuan, street pun juga beritahu. Kadang-kadang itu kalau ada berselisih kereta dengan kereta sebelah sini bagi lampu, maknanya beritahu depan ada polis, kita pun tekan slow sini, kita berjalan. Pasal apa? Pasal kita tahu kelajuan itu mengundang padah, kita akan disaman oleh polis. Kenapa kita tahan laju? Sebab kita tahu kelajuan itu membawa satu hukuman kepada kita. Kita tidak mau laju karena kita takut disaman. Perkara buruk berlaku kepada kita, perkara kita tak suka. Sebab kita sedar. Tapi kalau kita tak tahu, polis tak ada lah, tekan saja punya. Sama juga Allah Subhanahu wa taala ketika memberitahukan wa ma zalamuna, mereka itu ketika melanggar perintah aku, dia tidak zalim kepada aku, zalim kepada diri mereka sendiri. Sebab tak sedar mereka berlaku zalim kepada diri sendiri, maka banyak pelanggaran mereka buat. Coba bayangkan umpamanya kalau seorang bermaksiat, umpamanya perbuatan maksiat apa saja, selepas berbuat maksiat pasti ada hukuman.
direct langsung, akan terhenti, tak akan buat, sebab dia tahu hukuman akan menunggu kepada dia. Manusia mesti memahami setiap maksiat yang akan dibuat adalah akan mendatangkan satu hukuman kepada dirinya. Kalau dia buat, mereka adalah berlaku zalim kepada diri sendiri. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Karena Allah itu tidak pernah berbuat zalim kepada sesiapapun juga. Wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qaryata. Ini nikmat yang berikutnya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang nikmat yang diberikan kepada Bani Israel. Baik, ada beberapa riwayat di sini saya bacakan tentang apakah itu as-salwa. Kata Ibnu Abbas mengatakan as-salwa itu adalah sejenis burung. yakni makanan dalam bentuk burung yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka memakannya. Lamma dakhala Bani Israil at-tih, ketika Bani Israel berada dalam tih yang selama 40 tahun yang saya ceritakan tadi itu, qalu li Musa, mereka berkata kepada Nabi Musa, kaifa lana bima hauna aina ta'am, wahai Musa, kita dah berada di sini sekian lama, macam mana kita nak makan? Fa'anzalallahu alaihimul man, Allah turunkan kepada mereka al-man. Apa itu al-man? Macam titisan daripada awan yang menitis, yang manisnya itu macam madu, warnanya putih daripada susu, yang mereka boleh ambil dan mereka boleh minum. Fakana yanzilu ala syajaratil zanjabil, itu al-man, turunnya pada pokok namanya pokok zanjabil. Zanjabil kalau dalam bahasa kita apa bahasa zanjabil? Halia. Itu pada entah kena sama pada waktu itu atau berbeza, tapi yang jelas pada sebuah pokok dan di situ mereka boleh ambil itu alman untuk dimakan. Wasalwa, adapun salwa itu sejenis daripada burung. Maka fa'inkan saminan dabahahu, kalau burung itu besar mudah untuk ditangkap dan disembelih. Wa illa arsalahu, kalau nampak burung yang ditangkap itu adalah burung yang tak berisi, ditangkap dapat burung tak berisi, dilepas balik, dicari yang sehat. Faqal hadha ta'am wa ayna syarab, sekarang ini sudah ada makanan, mana apa itu minumannya? Maka